Herkese günaydın. Ankara'nın gri havasından çileğin kırmızısına doğru yol alalım istedim. Harika gözüküyor çünkü. Hemen yanında yeni meyvemiz çikolata meyvesi. Emre bunu getirdi bugün için. Çok güzel ve şahane bir meyvedir. Bademimiz var yine. Çok güzel bir badem. Bakar mısınız? Kütür kütür tazecik zaten. Ananaslarımız, yerli muzlarımız. Baklamız, taze baklamız, avokadolarımız, iri avokadolarım bitti. Bunlardan bulduk. Bugün bunlardan getirdik. Hemen yanında yeşillikler, rokamız, maydanozumuz, yumurtalarımız, köyden gelen yumurtalar. Herkes çok memnundur. Günlük ve taze getiriyoruz. Kesinlikle tavsiye ederim. Nanemiz var yine burada. Dereotumuz, havucumuz. Çıtır çıtır Beypazarı havucu zaten bu da. Sarımsaklarımız. Buradan hemen harika mandalinalarıma geliyorum. Şahane bir mandalinamız var. Neredeyse çekirdeği yok ve bu zamanda bulunabilecek en güzel mandalina. Burada sarı elmalarımız, kırmızı elma, yeşil elma hepsi yeni geldi. Portakallarım yine harika her zamanki gibi. Görüyorsunuz kivimizi. Kırmızı domatesimiz küçük oldukça lezzetli ve başarılı. Greyfurtumuz burada yine. Salkım domatesleri görüyorsunuz. Pembe domatesler harika bence. Çok güzel çıkıyor. Denedim çünkü özellikle. Size de tavsiye edebilmek için. Salatalıklarımız böyle gayet taze. Limonumuz, kabak. Böyle bakabilirsiniz. Patlıcanımız, fasulyemiz de yine yeni geldi. Taze taze. Tavsiye ederim artık. Fiyatları da düştü birazcık çünkü. Tatlı etli biberim. Kapya biberimiz var. Birkaç gündür bulamamıştık. Yoktu. Ve yine taze mantarım var. Gayet şahane. Bembeyaz zaten. Pancarımız var. Alabaş turplarımız var yeni gelen. Ve gelinim tabii ki benim. Karnabaharım çok güzel gözüküyor. Burada mor lahanamız, turplarımız ve yine kabağın devamı var. Hemen şuradan patatesi, soğanı göstereceğim size. Patatesim de harikaymış. Dün denedim. Tavsiye ederim. Soğanım, mor soğanım var ve dışarıda da çok güzel yemekliklerim var yine. Ispanağımız burada. Taze, çok güzel kuzu ıspanaklardan bulmuşuz yine. Kerevizimiz, pırasalar. Bugünkü pırasalar bir tık daha ince en azından. Geçen günküne göre. Kıvırcıklarım yerinden çıkarmadım ama oldukça iri ve çok güzel kıvırcıklar. Ve bugün farklı olarak taze soğanım ve pazım var. Bunlar her zaman olmuyor zaten. Onları da özellikle göstermek istedim. Yine şöyle bakabilirsiniz. Harika gözüküyor hepsi. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.